felis i dushi anochi, kerido televidentenan i tambe oyentenan di Bos di Boneiru. Bon bini na e E-News di Energia TV. Awe nos ta pará na djaweps bintikuater di òktober binti bintikuater i pa mi Misulen Eugenia Gumbs un plaser inmenso pa un bia mas ta den bo kas presentando bo e E-News. Ban pasa ku mi mesora den e titularnan. Na Boneiru, diskurso final di Delno Tromp komo konsehal. Titular di Hulanda, PVV ta profundamente prekupá ku korupshon riba islanan karibense. Aspektonan di bon gobernashon i solides finansiero mester forma parti di Wolbes i Finbes. Titular den region, Parlamento a rechasá invitashon pa bishita di trabou na Repúblika Dominikana. Tin ku perkurá pa bienestar di e pais ta repartí hopi mas amplio den komunidat. E titular deportivo den UEFA Champions League Barcelona a gana Bayern Munich kuater unu. Televidente i oyentenan esei tabata notisianan ku mas a hala atenshon. Ban awo pa un korte komersial. Ora nos ta bèk nos tin tur informe den detaye. Keda ku nos. Spar, web ta duna algun tip. Tabata sa ku aparatonan ku mester keita ta usa hopi koriente? Pensa un ratu. Bosnan ta usando tur aparato ku ta hala hopi koriente pareu. Esei por trese un desbalansa di koriente. Bo mira? Mi tin miedu! Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. E-Zone Bonaire ta informá ku for di promé di mart 2024, ora bo ta manda bo paketenan di Amsterdam pa Boneiru, bo tin ku usa e siguiente adrès aki di e siguiente manera, bo nòmber, bo fam, E-Zone Bonaire, Thomas R. Malthusstraat unu pa tres, Adams Building, unu sero seis seis JR. Tuma kontakto ku bo agente lokal promé bo hasi kompra òf pa mas informashon bishita eZone Bonaire. I kòrda ku eZone bo ta haña mihó preisnan, transporte aéreo direkto for di Amsterdam pa bo adrès di eZone na Boneiru i hopi mas benefisionan usando eZone. Pa mas informashon bishita nos wèpsait www.getezone.com. Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Bon bini bek den nos sintonia i nos ta pasa mesora pa nos promé informe di Boneiru. promé informe di Boneiru ta bisa lo siguiente. Eks-konsehal Delno Tromp a despedí for di su posishon komo konsehal durante último reunion di Konseho Insular. Señor Tromp a dirigí un diskurso final na su kompañeronan den sala. Esaki ta duna paso pa Salma Silberi ku a tuma su lugá komo konsehal pa frakshon di Demokrat. Ai mi Boneiru, unda nos ta bai? Awondia parse nada ku hende hasi òf ekspresá, laga di hasi òf no ekspresá no ta bon. Eksperto tin na granèl pa kritiká kualke kos. Ora pidi ban uni forsa, pensa i traha na bienestar di nos dushi isla, bo ta disdrei wak bo tras ketu. I si bo proponé pa hasi algu mes na benefisio general di nos tur, tampoko no ta bon. Pero nos ta kla pa reklamá, sí, kla pa grita, kla pa kalumia, kla tambe pa kaba ku hende di bon boluntat. No ta buska drechi si e informashon ta korekto, si e proposishon ta benefisioso òf di unda e ta bini. No ta hisa buta. Ta disidí di ban habefo kibra mesora, asina nos a para bira. E filósofo Carl Jung a bisa ku pa pensa ta difísil, p'esei mayoria di hende ta husga. Esei ta mas fásil, asina floho nos a bira. Awor, si nos mira bon rònt di nos, opservá esunnan ku ta husga, esunnan kampion den tira pieda skonde man, kampion den lanta falsu testimonio, esnan ku no tin spil pa mira nan konsenshi, ta kurashi lo a hui laga nan? Ta sin bèrgwensa nos a bira òf ta falta di atenshon? Kisas ta falta di atenshon ta konta pa hopi hende asina. Nos ta den un époka kaminda rápidamente desaroyonan ta kambiando. Nos tampoko no ta keda atras. Ta si nos stòp di biba na reklamá i wak kon Nos ta traha huntu pa hiba nos komo ser humano i nos isla dilanti, nos lo biba e eksperensha real ku ta union ta hasi forsa. Pa mi tabata un plaser di a forma parti di Konseho Insular. Mi ta gradisido pa e eksperensha, forsa na boso tur ku ta sigui den e lucha den e organo importante aki pa Boneiru. Kòrda ku e meta number un mester ta semper Boneiru, kaminda mi a nase. No ta bo koló polítiko, bo religion, bo rasa ni sekso ta konta akiden. Ta lealtat na kousa noble, ta amor pa i dedikashon pa nos patria. Na mi susesor Salma, mi deseonan pa tur kos bon so, sabidoria, lus i pasenshi na abundansia Salma. Eko di nos palabranan no ta muri den e murayanan di Konseho Insular. Nan ta sigui resoná den kurason di pueblo, sembrando speransa di un mañan mas husto i iluminoso pa nos Boneiru stimá. Salma Sirberi a huramentá ofisialmente komo miembro di Konsehal Insular di Boneiru pa frakshon Demokrat. E ta remplasá Delno Tromp ku a renunsiá for di su puesto den e Konseho Insular. E huramentashon a tuma lugá despues di verifikashon di dokumentonan nesesario hasí pa un komishon establesé. Tin un dicho ta bisa, bo por para pafó i reklamá i kritiká òf bo ta join i yuda trese kambio nesesario. I ami a skohe pa join i yuda trese kambio. Ta p'esei mi no a duda na momentu ku mi haña oportunidat pa presentá pa mi drenta den Konseho Insular. Pa mi ta un honor pa por representá mi pueblo. E amor grandi ku mi tin pa mi pueblo a laga ku mi por a kita bachi shimis di di sorry di duda i bisti esun di kurashi ku pa awe mi ta pará den e sala aki ku yen di ánimo pa sirbi e pueblo di Boneiru. Awe mi ta para den e sala aki pa no sali solamente na defensa di un grupo, pero pa sali na defensa di mi pueblo en general. Ta importante pa mi pueblo komprondé ku komo gobernantenan nos tarea ta pa traha pa e pueblo en general i no solamente pa un grupo. Mi a tuma e reto aki paso mi kier ta un ehèmpel pa nos hóben adultonan pa den futuro nan tambe por join den e arena polítika i yuda trese e kambio ku nos ke mira den nos pueblo i pa mustra ku por hiba polítika riba nivel i moderno. Personalmente mi ta kere ku huntu bo ta logra mas ku individual. I esei ta un di mi motivashonnan pakiko mi a drenta polítika. Mi ta sigur ku nos komo representantenan di pueblo por traha huntu, paso nos tur tin un meta komun ku ta e bienestar di nos pueblo. P'esei no ta importá koló polítiko, loke ta importante pa bini ku ideanan, konkretisá nan den plan i perkurá pa esakinan keda realisá na bienestar di nos pueblo. Mi ta deseá di por traha bon ku tur mi koleganan di Raad paso huntu nos ta mas fuerte. Mi ke pa mi pueblo sa ku mi a bini hopi motivá i determiná pa sali na su defensa i su bienestar. Terminando mi ke gradisí mi famia pa nan sosten i mi pueblo pa e oportunidat i konfiansa duná na mi persona. I kambiando di tema nos tin ku Stinapa a invitá prensa pa uni na su ekipo den e búskeda di e krokodil. Esaki a duna un oportunidat pa eksperimentá e manera di traha di Stinapa. A buska riba boto den Lac Bay i kayak den mangrove. Reportero di Energia TV a kompilá e siguiente imágennan. I den otro informe nos tin ku lider polítiko di M21 Daisy Coffie a indiká ku ta spera pa desèmber por a realisá un parti di e moshon ku a keda entregá den siman. Ounke pa TCB esaki no ta kubri kompletamente su presupuesto deseá, pero sí lo ta un oumento ta vital. Ora ku Konseho i Kolegio Ehekutivo bin ku un un proposishon, outomátikamente nos lo sinta huntu pasobra ku e proposishon aki tambe mester vòldú, e mester kumpli tambe ku nos akuerdo di gobernashon ku a wòrdu unánimamente stipulá pa Konseho Insular. E mester kumpli ku e parti kaminda ku sigur sigur nos ta bisa e ideanan ku entradanan di nos turismo mester por yega tambe mas serka di nos hendenan. Mi fe i speransa i mi siguridat ta hopi grandi ku nos ta logra esaki pa TCB na desèmber aki. Significando of nificando cu TCB lo bay haña un inyeccion di parti di gobierno substancialmente pa e por cumpli cu su tareanan ke tin. Mi sa for di awor caba cu e loke TCB tin un deseo hopi grandi, nos lo no por cumpli ainda cu e deseo 100% cu TCB tin, pero mi sa cu nos mester cuminsa un caminda si. Nos no por keda para ketu sin haci nada. Esey pa mi no ta un opcion, pues nos ta ban pa por duna e inyeccion aki na TCB pa TCB por haci su trabao. Y mi ta confia cu prome cu e di tres siman di december nos tin e parti di e mocion ki ehecuta na beneficio di turismo en general, pero Spesialmente na benefisio di e presupuesto di ofisina di TCB. I William Everts, coach di Boxing Federation i Ricardi Muñoz ta bai Aruba pa e torneo di boxeo The Title. Coach William ta amplia tokante proseso training ku di Ricardi Muñez a risibí. E federashon ta un federashon nobato ku a wòrdu lantá na e momentu akí. E ta den desaroyo pa kabi wòrdu formá den su totalidat. Mi mes komo persona ta e bondscoach di e di Bonaire Boxing Federation, huntu ku dos otro persona tambe ku ta den e bestuur na e momentunan aki. E motibu pa esaki ta, ta bon pa bo tin un un bestuur di bokseo na e momentunan ku bo ta bai kompetí den eksterior. Dus esaki ta un di e rekisitonan ku nan ta pidi, ku e isla for e kaminda bo ta bini tin un bestuur, anto tin un bondscoach. Anto den e bestuur ami ta e bondscoach ku ta bai e promé turnoi bou di e federashon aki ku nos por ta hopi orguyoso di dje aki na Boneiru, mirando kon kosnan ta yando man ku pia, kanando, desaroyando. Anto e promé bòksdó ku ta bai afó ta Ricardi Muñoz. Anto e ta bai mustra su talento, e tin hopi disiplina, El a sakrifiká hopi den su trainingnan pa e por ta kaminda e ta awor aki. Un bes aki mi ta laga e mes papia splika mas esei, pero esei ta un tiki e bonds di boxing ku a wòrdu lantá awor aki aki na Boneiru. Nos tin un temporada kaba ta train, e ta simannan tras di loma kaba. Importante ta ora bo ta train pa un kompetensia di bokseo, semper mi ta gusta bisa Tur ku ta train serka mi e studiantenan, bo por hunga futbòl, bo por hunga beisbòl, bo por hunga bòkseo. Ya, bo tin ku bo tin ku duna all the way, bo tin ku sakrifiká fiesta, kosnan ku ta distraí bo pa e propósito aki. Anto esei ta lokual Ricardo a hasi. El a pone su disiplina, su struktura, el a mantené su dieet, el a hasi su kardionan i souiso ami Huntu kuné den preparashon ku strategia, ku e training, ku tur e sparringnan ku e ta tin, e ta kaminda e ta awor aki, ku nos por ta super orguyoso ku awor aki nos ta bayendo Aruba pa un tremendo toernooi ku lo tuma lugá djasabra binidero 26 di òktober. I mi ta hasi bokseo ya kaba pa 13 aña. Mi mes a partisipá na diferente toernooinan den ABC eilandennan den e parti di amateur boxing ku ta lokual Ricardi tambe ta bai partisipá na dje. Na 2015 mi a stòp ku e parti di bokseo i mi tabata coaching di kaba promé pero mi a sigui eri all the way kompletamente ku e parti di coaching. Mi a organisá tres turnoi di amateur boxing na Jong Bonaire via di e stichting ku Ricardi mes a partisipá na dje ku e tabata eksitoso den tur tres. I awor aki nos ta pará akinan pa sali for di Boneiru bai mustra e talento ku Ricardi tin pafó di Boneiru tambe. Pasobra a yega ora ku e fruta hecha, e ta kla, e ta prepará, anto ta. ta ora pa demostrá. Anto esei ta lokual nos ta bai p'e all the way. Boneiru por ta super orguyoso di e hóben aki pasobra e ta bai ku kurason pa saka kara i esnan ku sa kaba sa i esnan ku no sa nan lo sa. Riba djasabra 26 di òktober e bòksdó boneriano di djeshete aña Ricardi Muñoz lo mustra su talento den e prestigioso kombate di bòkseo The Title na Aruba. Bòksdó Ricardi Muñoz ta amplia. Mi nomber ta Ricardi Muñoz, na prome mi ta ke yama danki na tur esunnan mi sostennan, e hendenan ku a kere den mi, mi pueblo di Boneiru, anto den mi sponsornan. Ami ta sinti mi hopi prepara pa bai Aruba, m'a sacrifica e un temporada basta un tiki largu den e preparacion, den mi dieet, den mi trainingnan, mane e coach William a bisa, bo por hunga basketball, bo por hunga futbol, pero bo por hunga boxeo. Dus m'a den e temporada aki m'a sacrifica den mi trainnan, dieet, Anto den training duna mi 100% pa mi ta caminda cu mi ta awoki pa bay e tornoe aki bon prepara. Mi ta bay e tornoe, mi ta bay bringa den amateur boxing tres round, mi lo bringa rond di mitar y dies di anochi 26 di october. E pelea lo ta bay ta hopi interesante, mi lo tin un contrincante basta largo, basta basta largo ta pesey nos a train cu mi coach. Nos a train ser tur e tekniknan pa nos ta bon prepará pa e pelea aki. Esaki ta bai ta di mi kuater pelea ku mi lo bai hasi den amateur boxing. Si Dios ku Dios su poder nos a bai pa e kuarta viktoria tambe pa trese medaya Boneiru. Si, mi ta den e federashon nobo huntu ku mi coach ku dos persona mas. E federashon nobo aki mi ta haña hopi importante pa e desaroyo anto kresementu di e bòksdónan o futuro bòksdónan di Boneiru paso pa bo bai partisipá den un evento bo mester tin un bestuur ku lo para lo para bo tras. Anto di mes tambe pa e tema di sponsor, di tur e kosnan ei, anto mi ta haña ku mi tin un hopi bon coach, hopi bon ekipo, ku nos ta hopi bon prepará pa bai e tornoe aki pa nos saka kar di Boneiru sigur sigur. I nos ta ban pa un korte komersial, ora nos ta bèk nos tin mas informe, keda ku nos. Elmo ta bai regata, Boshi pakete nobo, ku speed di mas altu, prijs kuminiente. Pasa buska di bo, ola di nos kultura, sosteniendo nos regata. Telbo ku su kampaña pa temporada di regata pa klientenan nobo i e biaki pa klientenan eksistente tambe. Ola Combo Upgrade básiko di internet ku MiFi kuminsando for di 55 dòler. Telbo ta di bo y semper cerca di bo. Hey Pumpi! Ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Señora para check bo rièchi bo so por ta ela sali. Señora, beni. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org. Ata bo sa! You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. Bon bini bek huntu ku nos i nos ta kontinuá ku nos informenan di Boneiru. Un kurso pa persona ku limitashon visual a tuma lugá en kolaborashon ku ZW Groep ku Blinden Massage Nederland. Patricia Schut, koordinadó di departamento di kuido pa bista i oido di ZW Groep, a menshoná ku partisipantenan ta haña un sertifikado ku posibilidat di optené un trabou den futuro. Nos ta dunando un training de massage para hende ku tin un visual beperking. Riba e mesa di nos cliente, I mean, cu nos ta usa pa e studio, bo por haña oloshi cu ta papia, stokis, vergrootglas y hende cu hopi, hopi esperansa cu nan por adquirir tur conocimiento nobo pa nan desaroya. Tur abilidatnan ku nan a siña i sigui aktivo den nos komunidat. E grupo a kuminsá dia sinku di òktober i despues de nuebe les nos ta bai haña e rekonosimiento, e sertifikado ku ta permití pa nos kliente ku a kaba ku e kurso pa nan por haña su sertifikado i haña un trabaho si esei ta loke nan ke hasi. Ok, nan a haña kaba, shete di nos partisipante, un sertifikado para stoelmassage. Awor aki nan ta bai pa eksam mañan pa loke ta un sportsmassage and a relaxation massage. Ta hopi importante, nan ta parte di nos comunidad, nan ta tur caminda, nan ta biba cu nos. Si nos ta duna un servicio adapta pa nan, manera cu nan por siña algo nobo y duna back a nos comunidad, Dikon no? Ta hopi importante, hopi importante ku tur kos ku nos ta hasi ta adaptá pa nan por siña. Manera bo ta bai wak paden kon nan ta siña e masashi atraves di práktika, no asina hopi teoria, práktika. Mi ta hopi orguyoso di nos kliente, di nos komunidat ku a Partisipá den kaminata pa nos por traha hunto Blindenmassage Nederland pa e partisipashon de Centro de Bario ke nan a laga nos usa su fasilidat. Tambe tur e personanan ku a kontribuí pa e aktividat aki, e training aki tuma lugá. RIACCN ta enfoká pa lucha kontra trafikashon di hende den kolaborashon ku partnernan manera KPCN, Kamar i IND. Konsehero di Komunikashon RCN SSO Komunikasi, Atselin Winklaar, ta amplia. Pa por kombatí trafikashon di hende mester di mas partners, pasobra tur hende mester traha huntu, meskos ku nos mester di komunidat pa traha huntu, nos tin e organisashon rik ku ta eigentlik e paraplu pa tur e organisashonnan ku ta koordiná pa sòru pa nos por kombatí trafikashon di hende na un manera efisiente. Anto e nos tin di haber ku rik, KPCN, Kamar i IND. E bishitantenan ku a bini nos lo a spera mas di haña mas bishitante, pero ya, kada un bishitante. ta un persona ku nos por konsientisá, pero lo ta hopi importante pa mas hende por tuma informashon tokante di esaki i bai riba nos wèpsait www.rijksdienstcn.com anto ya siña sa ki ta e señalnan pa moda ku bo por mèldu, bo por notifiká polis si tin algu ku bo ta pensa, hmm, esaki no ta un situashon korekto. Pasobra un biaha mas drenta den e víktimanan aki su sapatu. Kon abo lo sinti bo ku bo tin niun hende pa yuda bo? Ta p'esei ta importante pa notifiká na polis nuebe unu unu na na momento ku ta un emergensia, pero si e no ta un emergensia yama e liña anónimo di tip ku ta nuebe tres dies. I nos hasi e pase pa nos informenan for di Hulanda. Durante reunion den Parlamento Hulandes, parlamentario Peter van Hassen di partido PVV a vociferá su opinion indicando cu e miyones di euro cu gobierno anterior a reservá pa proyectonan relacioná cu sclavitud lo por wordo gastá mihó pa aliviá pobresa na Hulanda Caribense. Ja, de begroting uh, Koninkrijkrelaties uh, en het BES-fonds uh, voor 2025 is niet het meest opzienbarende onderdeel van de totale begroting. Het BES-fonds functioneert als een soort gemeentefonds voor de speciale gemeenten, zodat ze hun wettelijke taken kunnen uitvoeren. De regering wil in Caribisch Nederland waar mogelijk dezelfde regels hanteren als in Europees Nederland, met het principe comply or explain. Maar terwijl gemeentes in Europees Nederland de komende jaren zware bezuinigingen te verwerken krijgen, worden deze lastenverzwaring niet opgelegd op de openbare lichamen. OVC. Voor Caribisch Nederland is er, pas, is er dus geen sprake van zogenaamde ravijnjaar, zonder dat daar een comply or explain vereist is. Ondanks dat er geen bezuinigingen zijn, zijn er wel investeringen die nuttig zijn voor de eilanden, zoals de orkaanbestendige haven op Saba en initiatieven om de lokale productie voor gezond en vers voedsel op alle zes de eilanden te intensiveren. Dit zal niet alleen leiden tot meer welvaart, maar ook tot betaalbaardere en gezondere voedselvoorziening. Voorzitter, in tegenstelling dat we hier in Nederland vaak zien, zullen milieueisen de broodnodige investering in het wegennet van Bonaire niet tegenhouden. Gelukkig maar, want onnodige milieumaatregelen zouden ook alleen daar maar voor vertraging zorgen. Dan de kaseilanden, voorzitter. Curaçao en Sint Maarten kregen na de staatkundige hervormingen in 2010 hun schulden gesaneerd voor een gezonde start. Helaas is deze opzet teniet gedaan. Vooral op Curaçao zijn de schulden alleen maar verder opgelopen. Dit kunnen we moeilijk een gezonde ontwikkeling noemen. Veel langlopende bulletleningen hoeven pas aan het einde van hun looptijd worden afgelost. Maar als dat moment komt, worden deze leningen simpelweg geherfinancierd en omgezet naar nieuwe, nog langlopende leningen. Hoewel er verzachtende omstandigheden zijn, zoals de economische gevolgen van de coronapandemie, kan er door de huidige geopolitieke onzekerheid de volgende economische crisis op de loer liggen, wat nog meer schuldenstapeling met zich mee kan brengen. Volgens artikel 36 van het statuut moeten we elkander hulp verlenen. Maar dat betekent ook dat we elkander moeten beschermen tegen onhoudbare schuldenlast. PVV ta profundamente preokupá pa e informenan persistente di korupshon riba e islanan. Ta apsolutamente inaseptabel ku asta minister i parlamentario ta kulpabel na soborno, froude i manipulashon di elekshon. Esaki ta mina no solamente e estado di derecho, pero tambe e konfiansa di e poblashon den nan propio gobièrnu. Oké. Um, uh, even kijken waar ik was gebleven hoor. Um, uh, zolang, uh, hoewel er verzachtende omstandigheden zijn, zoals economische gevolgen van de coronapandemie, kan er door de huidige geopolitieke onzekerheid een volgende economische crisis op de loer liggen, wat verdere schuldenstapeling met zich mee kan brengen. Volgens artikel 36 van het statuut moeten we elkander helpen. Maar dat betekent ook dat we elkander moeten beschermen tegen een onhoudbare schuldenlast. Veel verplichtingen uit het verleden slokken het budget op. Waaronder liefst 27,8 miljoen voor het slavernijverleden. Op een totaal van 263 miljoen is dat een aanzienlijk bedrag. En laten we wel wezen, een derde van de bevolking al daar leeft onder de armoedegrens. Voor hen zou het geld veel beter besteed kunnen worden. Deze mensen hebben meer behoefte aan brood op de plank dan aan culturele projecten over het slavernijverleden. Wij ontkennen het slavernijverleden echt niet. Het is een zwarte bladzijde op onze gezamenlijke geschiedenissen. Maar woke-termen zoals slaafgemaakte worden zelfs daar niet serieus genomen. Ouders in het Caribisch deel van, het, van ons koninkrijk willen vooral betere toekomst voor hun kinderen, een goede gezondheidszorg, veiligheid en onderwijs. Ik vraag de staatssecretaris dan ook of het mogelijk is om de fondsen voor de slavernijverleden op een creatieve manier in te zetten, zodat mensen er daadwerkelijk iets aan hebben. Onze commissie bezocht in het voorjaar een school op Sint Maarten, waar de sporthal in een staat verkeerde dat zelfs een blind paard er geen schade zou kunnen aanrichten, om maar een voorbeeld te noemen. PVV is diep verontrust over aanhoudende berichten van corruptie en misstanden onder bestuurders op de eilanden. Het is absoluut onacceptabel dat zelfs ministers en statenleden zich schuldig maken aan omkoping, fraude, manipulatie van verkiezingen. Dit ondermijnt niet alleen de rechtsstaat, maar ook het vertrouwen van de bevolking in hun eigen bestuur. Voor de PVV is het van essentieel belang dat niet alleen wordt geïnvesteerd in de rechtsstaat, maar dat er ook keihard wordt opgetreden tegen corrupte bestuurders. Corruptie mag nooit worden afgedaan als een onderdeel van de Caribische cultuur. Dat is totaal onaanvaardbaar. Dit is niet alleen noodzakelijk om het vertrouwen in het bestuur te herstellen, maar ook cruciaal voor de maatschappelijke stabiliteit en rechtvaardigheid op de eilanden. Dank u, voorzitter. Parlamentario De Vries pa partido VVD durante su disertashon a duna di konosé ku ora ta trata Kòrsou, Aruba i Sint Maarten, e paisnan den Reino, VVD kier enfoká prinsipalmente riba bon gobernashon, solides finansiero i reforma. Dank u wel, eh, voorzitter. En ik kan wel zeggen dat ik best heb uitgekeken naar de begroting van Koninkrijksrelaties. Want wat gaat er veranderen? Eerst een D66-staatssecretaris en nu een PVV-staatssecretaris. De begroting 2025 lijkt wel erg op de vorige. Er is een begrotingsartikel toegevoegd over het slavernijverleden. En bij de andere begrotingsartikelen staan geen beleidswijzigingen voor 2025. Wat is de stempel die dit kabinet drukt uh, op deze begroting? En wat gaat dit kabinet anders doen voor de landen in ons koninkrijk en de openbare lichamen? Bezoek de verschillen. Feit lijkt dat er weinig tot niets wijzigt en dat wekt toch wel verbazing. Zeker gelet op eerdere uitspraken van de kant van de PVV. Dat de Antillen op marktplaats moeten worden gezet en dat het een boevenbende is. Kan de staatssecretaris reflecteren op die uitspraken? En voorzitter, als het gaat om Curaçao, Aruba en Sint Maarten, de landen in ons koninkrijk, wil de VVD vooral inzetten op goed bestuur, financiële degelijkheid en hervormingen. Het bestuur op de Kaseilanden is instabiel, alleen al dit jaar. In augustus is het kabinet van Curaçao gevallen. In september is het kabinet van Aruba gevallen. En in mei viel het kabinet van Sint Maarten, 17 dagen na het aantreden. En nog zorgelijker, recent is de Arubaanse minister Kroes gearresteerd vanwege mogelijke betrokkenheid bij fraude bij verblijfs- en werkvergunningen. In het verleden was er een veroordeling van Schotten, voormalig premier van Curaçao, voor corruptie, witwassen en valsheid in geschriften. En in 2020 werd Heiliger, voormalig premier op Sint Maarten, veroordeeld voor het aannemen van steekpenningen en witwassen. Het ging om jarenlange verrijking ten koste van de burgers. En dat in het Koninkrijk der Nederlanden, voorzitter. De VVD gunt alle eilanden een goed bestuur, dat er is voor hun inwoners in plaats van voor zichzelf. De VVD wil een steviger aanpak van corruptie, van vriendjespolitiek en meer doen aan ondermijnende criminaliteit. Zuid-Amerika en Midden-Amerika zijn als productie- en doorvoerlanden van drugs nabij. De regio gaat gebukt onder drugscriminaliteit met desastreuze gevolgen, zoals in Ecuador. In de regio moeten we dat steviger aanpakken, ook op de BES en de Kasseilanden. Wat gaat de staatssecretaris meer doen dan nu? En voorzitter, het kan dan toch niet waar zijn dat er dan bezuinigd wordt op de Koninklijke Marechaussee? Ik ga ervan uit dat dit een onbedoelde fout is en ik hoop dat dit snel rechtgezet wordt. Zeker omdat de staatssecretaris in zijn brief over de rest, rechtsstaat recent constateert dat de rechtshandhavingsketen kwetsbaar is en er te weinig wordt geïnvesteerd. De VVD was dus ook onaangenaam verrast dat uit de antwoorden op de feitelijke vragen blijkt dat de rijksbrekende taakstellingen op subsidies nota bene deels ten laste komt van de Koninklijke Marechaussee. En de VVD wil dat dit aangepast wordt en niet de verschuiving naar bijvoorbeeld politie of douane, want die zijn ook bikkelhard nodig daar investeringen te doen. Hulanda ta duna sosten na Aruba, Kòrsou i Sint Maarten ku préstamonan favorabel. Algu ku e parlamentario a para ketu riba dje ta, esta minister di Finansa Silvani, indikando ku minister a proponé simultáneamente pa kanselá tres bion florin na debenan di belasting bieu. Voorzitter, Nederland geeft steun aan Aruba, Curaçao en Sint Maarten met gunstige leningen en daarvoor zijn landspakketten afgesproken. Hoe staat het nu eigenlijk met de daaraan gekoppelde noodzakelijke structurele hervormingen? Want enerzijds zit het Curaçao Medical Center in een diepe financiële crisis die niet alleen het voortbestaan van het ziekenhuis bedreigt, maar ook de toegang tot deze zorg voor de lokale bevolking. Terwijl minister van Financiën Silvania van Curaçao tegelijkertijd het voorstel doet om 3 miljard gulden aan oude belastingsschulden kwijt te schelden. Voorzitter, dat kan toch niet waar zijn. De vorige staatssecretaris heeft het wetsvoorstel dat bedoeld was om de landspakketten af te dwingen ingetrokken en de VVD vraagt zich ten zeerste af of het alternatief werkt. Hoe gaat de staatssecretaris die hervormingen afdwingen? Voorzitter, als uitgangspunt voor de relaties binnen het Koninkrijk geldt voor de VVD wederkerigheid. Hoe verschillen de voorwaarden die Aruba, Curaçao en Sint Maarten stellen aan Europese Nederlanders die zich daar willen vestigen ten opzichte van de omgekeerde situatie? En hoe kijkt de staatssecretaris ook naar het statuut voor het Koninkrijk en een expliciete bepaling dat naast Aruba ook Curaçao en Sint Maarten eenzijdig kunnen verklaren dat ze het Koninkrijk willen verlaten? Tot slot, voorzitter, op punt van de kas. Wanneer krijgt de Tweede Kamer de Rijkswet houdbare overheidsfinanciën Aruba? Zeker ook omdat de rentelasten op Aruba inmiddels een zeer fors deel van de begroting zijn en dat is volgens ons niet houdbaar. Voorzitter, voor Bonaire, Sint Eustatius en Saba focust de VVD op hoe we kunnen zorgen dat de bewoners van de eilanden het beter kunnen krijgen. Ondanks soms matig of falend bestuur zoals de eerdere taakverwaarlozing op Sint Eustatius. Het gaat dan om het bestrijden van de armoede door werk, door het verlagen van de kosten voor het leven zoals boodschappen en wonen en door versterking en diversificatie van de economie. Wat gaat het kabinet op die punten doen? Voorzitter, het is goed dat in het regeerprogramma staat dat de BES-eilanden ruim 2200 betaalbare woningen worden gebouwd. Hoe ziet de verdeling over de eilanden eruit? En voor de overige voorstellen in het regeerprogramma komt vooral de vraag op hoe. In het regeerprogramma staat de passage, daarbij houdt het kabinet er rekening mee dat deze eilanden elke geheel eigen context hebben. Uit de feitelijke vragen en de beantwoording daarvan werd ik nog niet zo heel veel wijzer wat er dan precies mee bedoeld wordt en hoe dat gaat uitpakken. Er staat ook dat alle verbeteringen voor Europees Nederland op het gebied van bestaanszekerheid in principe van toepassing zijn voor Caribisch Nederland, tenzij er redenen zijn om dat niet te doen. Dit is best vergaand. Mijn collega van de PVV sprak er ook al over, zeker in relatie tot de regionale context. Wat wordt daar precies mee bedoeld en hoe gaat deze staatssecretaris dat invullen? E parlamentario a para ketu tambe riba islanan bes, indikando ku e aspektonan di bon gobernashon i solvensia finansiero tambe mester forma parti di proyektonan di lei den futuro, manera Wolbes i Finbes, ku un revishon di e relashonnan atministrativo entre gobièrnu i bes. En een algemene wet bestuursrecht voor de BES-eilanden is natuurlijk prima, maar zal zeker niet alle problemen oplossen voor goed bestuur en financiële degelijkheid. Voor de VVD zullen deze aspecten ook onderdeel moeten zijn van de toekomstige wetsvoorstellen zoals Wolbes en Finbes met de herziening van de bestuurlijke verhoudingen tussen het Rijk en de BES-eilanden. Wat wordt de insteek van de staatssecretaris en wanneer krijgt de Tweede Kamer deze voorstellen nu eindelijk toegestuurd? Voor alle eilanden wil de VVD de economische zelfstandigheid verbeteren. De afhankelijkheid van de import van voedsel moet en kan sterk verminderen. Voedselproductie op de eilanden moet prioriteit krijgen om de kosten daarvan voor de eilanders te verlagen. En de eilanden zijn te veel afhankelijk van alleen toerisme. Ook dat moet aangepakt. Wat zijn de plannen daarvoor? En is het probleem van de doorvoer van Curaçao naar Bonaire met dubbele belastingen opgelost? Ik weet dat het in de theorie zo is dat het niet nodig moet zijn, maar in de praktijk komt het blijkbaar toch nog voor. Dus ik ben benieuwd hoe daarmee omgegaan wordt. Tot slot, voorzitter, het is goed dat er extra geld is geregeld voor de haven van Saba. Zijn de knelpunten met de douane bij de ferry bij de bovenwindse eilanden nu eindelijk goed opgelost? En Sint Eustatius doet te weinig, heeft de staatssecretaris aangegeven aan de loslopende geiten op het eiland. Daarom is ook de bijdrage volgens mij voor het herstel van het klif bevroren en doorgeschoven naar 2027. De vraag is wel hoe we nu met dat dossier verder gaan, want uiteindelijk zal het project wel uitgevoerd moeten worden, voorzitter. I televidente i oyentenan, ta momento pa nos bai pa un korte komersial. Ora nos ta bek, nos tin nos informenan den region. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap. I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Kumpra produktonan online ta super fásil ku Ezo. Klik Bestel by Gol i provechá di deskuentonan riba Amazon, eBay, Target i mucho mas. Download e app di Ezone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. Ezone makes it easy. Ezone makes it easy. Hey Shelly! Masha dia ta scan ta scan. Domo mua. Awo bo por scan e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org Landsloterij. Ata bo sa! Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. Un placer pa tin bo bek den nos sintonia y nos ta haci e pase pa nos informenan den region. Y for di Corsou nos tin cu Ministerio di Finansa a duna aprobacion positivo pa tene e landfill habri gratis te fin di 2025. Originalmente e iniciativa aki tabata stipula pa dura te fin di november e aña aki. Tres, dos. Minister di Finansa Javier Silvania a anuncia e extension aki den un post di Facebook djaluna atardi. E medida tin como meta pa alivia residentenan y negoshinan di gastonan di shushi pa frena dumpmentu ilegal. Segun Minister Silvania, manteniendo acceso liber na e landfill lo permití un mihó maneho di sushi i kontribuí na un medio ambiente mas limpi. Esaki ta destiná tambe pa konsientisá hende tokante un maneho apropiá di sushi. Na kuminsamentu di e aña aki a surgi konfushon entre tantu trahadónan komo residentenan tokante e kondishonnan di e inisiativa aki. Esaki ku inisialmente tabata planiá pa dura solamente dos luna. I kambiando di tema nos tin ku Parlamento di Kòrsou a disidí di no aseptá e invitashon di Fundashon Kas Popular pa bishitá Repúblika Dominikana pa un biahe di trabou. Tres, dos. E invitashon di parti di FKP a lanta basta debate den e último simannan. E biahe tabata destiná pa mustra e proyekto di bibienda na gran eskala na siudat Juan Bosch, ku ta wòrdu konsiderá un modelo pa desaroyo urbano sostenibel. E invitashon a risibí bastante krítika signifikante, partikularmente di parlamentario di para Ana Maria Pauletta, kende a kuestioná e relevansia di e biahe. Tambe parlamentario Pauletta a señalá ku FKP no a entregá estadonan finansiero aprobá ainda. Finalmente, presidente di parlamento Sherati America Francisca a splika ku e biahe no tabata posibel pa motibu di limitashonnan presupuestario. Nos mester konsiderá tambe e presupuesto di biahe limitá di Parlamento, asina America Francisca a bisa. Y for di Aruba nos tin cu dia 23 di october 1949 e visionario Juancho A. Irausquin a funda Partido Patriotico di Aruba. P'esey e dirigente actual, e participantenan di PPA, a bini hunto djarason pa conmemora, pa pone krans y celebra 75 aña di existencia di PPA. Awe ta un honor pa mi sigur pa nos conmemora den e caso aki 23 di october aña 1949 Partido Patriotico Arubano a wordo funda. E tempo ey dor di e visionario señor Juan Enrique Erosquin Juancho, manera nos ta conocele den historia di Aruba. Un persona cu tabatin un vision grandi pa pais Aruba, un persona cu a separa su mes for di un partido cu e tabata a afilia na dje na momento cu e tabata sinti cu Aruba no tabata wordo respeta, no tabata wordo honra den e den e bataya cu e tempo ey tabata hiba pa libera e pais aki. Un persona cu awe nos ta record'e como esun cu a introduci e hotel, Caribbean Hotel akinan na Aruba, e tempo ey a wordo critica y awe ta e pilar economico di pais Aruba. E persona, nos por keda menciona hopi logronan cu tabatin e partido aki cu a introduci pensioen pa nos grandinan aki na Aruba, pensioen pa nos huerfanonan, etcetera, etcetera, douane, ke men ta un trayectoria hopi grandi di un partido durante 75 aña, manera mi a bisa cu mi no ke bay ni menciona tur e lidernan, pasobra bo ta haya bo naturalmente cu tabatin diferente epocanan, diferente lidernan cu a carga e partido aki, pero un partido cu den su gloria tabata goberna e pais aki pa 20 aña consecutivo, un partido cu a logra, e unico partido cu a logra 15 asiento den nos Parlamento, den Staten di Aruba, ta duna bo un refleho di un partido naturalmente cu un trayectoria no solamente largo pero di exito, di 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 programanan cu a wordo presenta na aña 2024. E mesun vision ey pa traha pa nos pensionadonan ta e topico principal cu nos ta carga, e bandera principal pa duna contenido bek na e vision cu tabata tin e tempo ey pa duna un bida husto y real na nos pensionadonan despues cu nan termina nan añanan di labor ariba nos isla. Pa duna bek na e pensionado ey nan remedinan, duna nan e servicio medico y duna nan e calidad di bida cu tanto nan merece. Awe nos mi tin e honor di tabata e minister cu a traha recientemente pa nos tin e prome hotel na San Nicolas, cu den e caso aki ta Secrets Hotel, ke men tin hopi motibo pa ami por bisa den e momentonan aki cu mi ta sinti naturalmente un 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 elogio, bo a yama asina, sinti un un manera mi a bisa un rato pasa hunto cu mi 15 coleganan cu nos tin un honor pa por ta carga e partido aki un biaha mas, pa por hib'é un biaha mas den añanan di gloria manera cu el a conoce den pasado, a base di topiconan cu tabata fundeshinan dje partido aki y cu tabata den e trayectoria dje partidonan aki, puntonan cu a significa un cambio grandi den e bida di cada un hende cu ta biba na Aruba. Den mi speech un rato pasa mi a bisa, den e simannan aki mi a conoce cu no tin un famia na Aruba cu no ta bisa mi cu sea nan mayornan, sea nan welonan, sea nan bisawelonan tabata hendenan cu tabata PPA raha, ta personanan cu tabata sostene e lucha aki y e ta mustra e grandesa dje partido aki. Y San Nicolas Business Association a bini cu plan pa lanta San Nicolas bek. E presidente ta sinti cu, despues cu Hotel Secrets habri, hopi negoshante lo ta buscando luga pa un negoshi. Errol de Freitas, presidente di San Nicolas Business Association, ta amplia. Desafortunadamente, mi no den sentido di e vision t'ey, pero mi no sa kico di kico por wordo realisa den e situacion kinanan. Mi ta kere cu tin algun algun cos cu ta lopende zaken, mi ta imagina mi cu lo pasa, pero mi ta kere cu nos tin cu warda e gobierno nobo sinta. Pero cu nos tin un vision completo pa San Nicolas, cu lo cu lo tin un envergadura cu lo yuda full e e caya principal, pero no solamente e caya principal, nos ta concentrando e pa aspecto di den Colony, e aspecto pa bou e pa bou den caya tambe. Ke men nos ta nos ta traha un plan hopi integral, anto mi ta kere cu una bes e sali afo cu pueblo lo haña pueblo y e e districto comercial lo gosa di dje. Mi no ta kere ta tanto, pero pa bo sa cu cu tin cu tin bo tin bo tin locual nos yama na holandes un vergrijzing, hendenan ta bira di edad cu nan ta sigui cu e negoshi, nan yunan ta tuma over, anto op gegeven moment nan yunan ke bende y nan yunan ta bendiendo. Ke men bo tin varios varios inversionista cu ta cumprando edificio, mare pa mi e e percentahe di di localnan lo ta mas hopi, pero locual mi ta mi ta weitando ta cu hasta estranheronan cu ta cumprando edificio nan ta mas cu willing. pa habri caminda pa un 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 comerciante local por traha. E locual a strobe ultimo bia cu cu manera na na San Nicolas tur hende tur hende tabata mane critica of nan tabata bisa wak wak con Esquire store a cera. En realidad e e famia enanan a kere enanan basta basta aña habri. Anto e ultimo desaroyo di e kaya mi ta kòrda ora Dewey mester a sera e kaya pero nan a sera e kaya pa sinkuenta dia. Anto mi ta imaginá mi ku esei tambe por a yuda e desishon. Pero e echo ku ku e tienda lo eventualmente lo a sera esei tabata pasando kaba. Anto lo lokual nos ta buskando ta e doño, awor nos sa e nòmber di e doño di e edifisio aki. Anto nos ta bezig ta kontak, nos tin un lista di kasi tur. Pero awor ki bo ta sintiendo, awor ki ta e momento ku e hotel E hotel keda na víspera di habri, anto einanan awoki bo ta bai weten un rush pa hopi hende ku ta buskando pa bai habri negoshi ku ta bon. E parlamentario Arthur Dowers a duna di konosé ku e kos di mas prinsipal ku por spera di partido avp ta ku e partido aki tin hopi aña di eksperensia i dedikashon na e pais Aruba. Un partido ku tin idea nobo i persona ku determinashon pa implementá e ideanan. Señor Arthur Dowers, nos ta para akinan den momentonan aki pasobra manera ya caba ta conoci, aunke a scucha e ex lider di mep tambe un peticion special a bay di parti di di lider actual di mep, Minister President señor Evelyn Wever Croes y otronan miembronan di mep en cuanto e e e si gobernador ta bay firma Despues ku Parlamento a disidí ku òf a disidí òf a vota un moshon di deskonfiansa pa baha Andy, nos a tuma nota ku gobernador a firm'é tòg. Loke ku mep ta vosiferá ku esei no por sosodé i asta e señor Evelyn Wever Croes a bisa tambe ku gobernador a hasi un petishon speshal pa no desabilisá gobernashon. Bueno, bèrdat, nos a konstatá ku e karta di retiro a bini i ta hopi importante pa splika pueblo ku loke ku partido mep ta hasi ta Tira santu den wowo di pueblo. Pakiko? Pasobra ku Partido mep sa masha bon ku ta un formalidat ku semper ku un gobièrnu kai, gobernador ta hasi un petishon pasobra ora gobièrnu kai, ku bo no tin sosten mas di parlamento, bo tin ku entregá bo retiro. Anto bo ta bira demishonario pasobra gobernador a tuma bo petishon pa retiro pero no a duna bo retiro ken bo landsbesluit no a bin. Esei no ta nifiká, esei ta nifiká dus ku bo por haña bo landsbesluit van ontslag promé ku un parlamento nobo wòrdu formá òf un gobièrnu nobo wòrdu formá. I esei ta loke a tuma lugá tambe. Loke a. Strañá mi ta ku un persona mester ora Nel Oduber ku tin tantu aña den politica a publica tantu nonsense riba Facebook kaminda ke ta quote kosnan totalmente robes. Nos sa ku Nel no ta un hende ku tin konosementu di lei. Nos a tende e profesornan di lei di mep den parlamento trese padilanti ku tin hurisprudensia pero nan no a produsi niun hurisprudensia, nan ta gaña hopi bes ku tin kosnan riba papel of ku ta existi sentensianan di hues. ku nunka nan a presentá i nos ta sa i nos konosé e Statut di Reino, nos konosé nos Konstitushon i nos sa ku nos un pais demokratiko te ainda. Por ta Partido mep ta tin intenshon pa transformá e pais aki den un depandans di Venezuela. Nan no a logra, mi tin ku bisa, i p'esei tambe Gouverneur a hasi loke pueblo a pidi. Pueblo a pidi na nòmber, òf representante di pueblo a pidi na nòmber di pueblo pa kore ku un persona ku a fasilitá korupshon grandemente na e pais aki, ku den pasado mes tambe ta metí den korupshon, i esei ta loke a tuma lugá. Esina un demokrasia mester funshoná tambe. Ke men, si Partido mep ta kere i nan ke asta vosifer'é, pasobra nan ta kayendo hopi kurashi den e direkshon di di diktadura, si nan ta kere ku e pueblo ki ta bai apseptá esei, mi ta kere en todo kaso e promé señal a wòrdu mandá pa nan ku no ta wòrdu akseptá, i ku e sistema konstitushonal di e pais aki ta funshoná i ku señor Andy Cruz mester a bandoná e sia ei pa e no sigui hasi mas daño na pais Aruba. Ok, e ora ei bo ta sinti ku gobernador lo a pidi e primer minister, el a bis'é, el a vocifer'é publicamente esta señor Evelyn Wever Croes pa gobierno hasi un gobernador hasi un peticion special pa no manda ningun mocion di desconfiansa pa no destabilisa e ministernan nan funcion. I mas aleu e parlamentario ta duna di konosé ku basta tempu pasá a bini ku leerplicht pa tene e muchanan na skol. Ta tuma nota ku awor e sistema no ta funshoná bon tampoko. Ami no sa kiko Evelyn Wever Croes por papia ku gobernador, pero bo tin ku tene kuenta ku Evelyn Wever Croes no ta esun ku ta manda mocion di desconfiansa. Evelyn Wever Croes ta gobierno. Gobierno por ricibi mocion di desconfiansa di parlamento. Lo ta hopi straño si un gobernador ta bay puntra un minister president esey. Banda di e hecho cu e minister president si e ta respeta con e sistema constitucional y e reglanan ta funciona, bo no ta bay divulga loke bo a papia cu gobernador. Pero bo mira cu el a bira na moda awo pa niun hende ta respeta regla mas, niun hende ta respeta nada mas na e pais aki. Ta parse manera cu ta un free for all tin caminda cu nos ta haci y deshaci. Gaña manera ku nos haña na nos antoho i despues kere ku pueblo ta sigui kere bo. Pueblo kier informashon i pueblo p'esei ta skucha tambe diferente kaminda pa nan por haña e informashon korekto. Evelyn Wever Croes ta un gañadó, nos konosé komo un gañadó, e ta sigui gaña, e ta gaña, mi ta kere awor por ta riba guvernor, pasobra guvernor mi no ta kere por sali pafó bisa kiko el a papia ku Evelyn. Ke men ta hopi tristo ku e si ta hasiel. Anto banda di esei mi ta mira ku un persona ku ta tabata presidente di Staten ku a wòrdu baha dor di su mesun partner di koalishon ku e ta konfirmá ku ta bon ku na bahele pasobra ku tantu tempu ku el a bisa ku el a pasa aki den studiando lei te dia di awe no a siña lei. Finalmente gobernador a firma y señor Endy Croes a bai. Haña su retiro. Korekto. Esei tambe ta e prosedura normal ora ku bo no por karga mas ku e konfiansa di parlamento y mi asta mi no ta komprondé kon un minister por hinka den su kabes ku despues ku parlamento a kita konfiansa pa dje ku el e ku keda sinta einan anto sigui traha pasobra ora bo keda sinta einan i bo hasi algu e kos bo ta hasié na bo nòmber no na nòmber di e pueblo aki pasobra bo no tin sosten di e pueblo bo ta sinta einan. Mi ta un pensamentu hopi peligroso no mi ta mira na Maduro na Venezuela ora ku pueblo a vota pa e bai El a disidí keda y tin hende ta sinta einan pasobra tin un grupo di militar pa protegé p'e sinta. Aki na Aruba, señor Cruz no tin militar pa protegé p'e keda sinta aki. E pueblo lo lanta contra bo si un dado momento bo ta pensa ku bo keda contra boluntad di pueblo sinta den un sul. Un pensamiento hopi peligroso y pueblo sea cauteloso. Dia seis di december tin eleccion, bo tin un chance pa para e tendencia antidemocratico dictatorial aki. Abo señor Dowers tabata e prome persona ku a yega na e Ministerio Públiko ku un karta spesial despues ku e koordinador di minister mes ta atmití ku el a el a bai ku plaka, el a malversá plaka i bou di e watch di e minister Endy Croes, minister di deporte. Bo haya un reakshon kaba di Ministerio Públiko? No, mi no haya reakshon di Ministerio Públiko, mi no ta ferwagt tampoko reakshon di Ministerio Públiko, pasobra den pasado si mi tin ku bisa, na momento ku nos a bai pa Endy Croes, Ministerio Públiko a reakshoná hopi hopi lia, den ménos di bintikuater ora a reakshoná. Esei ta algo pekuliar. Ami no ta interesá den reakshon di Ministerio Públiko na e momento aki. Loke mi ta interesá den dje ta e akshonnan di Ministerio Públiko. E Koningin Wilhelmina Fonds huntu ku e komishon di Run and Ride for the Roses e aña aki a disidí di yuda den e organisashon. Lilian Prins, presidente saliente, a splika ku e ayudo aki nan a tum'é ku brasa habrí. Un evenemento ku pa añas El a wòrdu hasí aki na Aruba dor di Wilhelmina Fonds mes, pero awor aki tin un fundashon ku hermanamente nan a bin serka nos i nan a bisa nan ta bai yuda nos. I nos ta tuma nan brasa habrí pasobra nos mes komo Wilhelmina Fonds tur hende sa ku tur ku ta den Wilhelmina Fonds tur hende ta traha. Pero kiko nos tin hopi, hopi pashènt. Hopi pashènt, ora bo ta papia di pashèntnan ku ta terminal, pero tambe pashèntnan ku awor aki ta siguiendo nan tratamiento. I kiko esei ta trese kuné? Hopi gastu. I loke ku tin den luna di aprel ku nos ta organisá nos kampaña pa kolektá, lamentablemente nos no ta lanta e fondo pa traha pa un aña largu. Nos ta organisando e Ride for the Roses e aña aki pa Koningin Wilhelmina Fonds. E ta bai tuma lugar dia tres di november. Ta bai tin un walk ku ta kuminsá shetor, un bike ride ku ta kuminsá kuater pa seis shete, ta bai tin un swim ochor di un kilometer, zumba nuebor. Tur kos ta tuma lugá na MVC na Eagle Beach i ta bai tin un evenemento pa muchanan chikito henter mainta ku ta inkluí un dino jump, popcorn, face painting i otro wega. Ademas pa e partisipantenan ta bai tin un desayuno saludabel di djes florin. I nos tur ta bini huntu pa apoyá Koningin Wilhelmina Fonds. E ta bai ta un mainta alegre i nos ke wak dilanti tambe pa esunnan ku ta sufri di kanser i ya duna un tiki animo. E ta bai ta un mainta dushi pa famia. Mi ta roga bo, den nomber di Wilhelmina Fonds i den nomber di e fundashon organisador aki di Run, Ride and Walk for the Roses pa djadumingu dia tres di novèmber. Lanta un tiki trempan. Atardi bo tin chèns pa bo floha un tiki, pero lanta meinta trempan i akudí na e evenemento aki. Pasobra bo no sa ken bo ta yuda. Bo por ta yudando bo mesun famia sin ku bo sa. Pasobra por ta e ta e ta keto, niun hende ta bisa otro den famia. Pero shonnan. Awe mi ta pidi bo pa por fabor bin. Bo ta pasa un rato contento cu bo famia y bo ta aportando pa un bunita y un bon causa. Kerido televidente i oyentenan di e forma aki nos yega na final di otro E-News di Energia TV. Nos ke gradisí bo inmensamente pa bo atenshon i no keda nos nada mas di deseá abo i bo famia un felis i dushi anochi te mañan ku poder di Dios.